Ati ibihugu umaze kujamwo, haba muri Afurika canke hanze, ati ntubura quartier bakubwira bati ya quartier ntuyijemwo uri umunyamahanga kuko harimwo abagangsters. Ati none Bujumbura, ati nayitembereye yose no mw'ijoro, ntawe urambwira ngo uri umunyamahanga ngo ntuje muri iyi quartier. Ati mbere, ati igihe nakurungikira message ngusaba audience, ati urabona ko hari saa 2 y'ijoro, ati nari mu Kinama ngo banjanye kunyereka ari akabenzi. Ati none ibanga ryanyu ni irihe kubona igisagara cose umuntu akireramo uko ashaka, ari umunyamahanga, ntibakubwire ngo hariya ntujeyo? Or rero reka ndababwire ko ndi umurimyi. Umunsi umwe hari Bubanza nyene, abakozi baca banyaka 7,000. Ndabaza, mbwira je nkurishe 7,000 ku munsi, raba ingene mungana, nzokunguka gute? Ati mutama, ushaka udutegere ngo aha nanje sizi wanje umurimyi mpembe 4,000, ngo aho iwawe ndya bitatu gusa. Ni ukuvuga mbwiye iki? C'est pas ruralese, ndashobora kuja kwirimira iwanje, nanje ayo nari guhemba uwo ndayihembe. Birambabaza, twarahuye n'ingorane vraiment kumva ngo Afrique subsaharienne ngo niyo ya mbere ikenye, Afrique du Nord ngo iratunze. Ntuze nta mvura bafise iyo Afrique du Nord, wumva ni mu bugaragwa n'ubutare ntibafise bwinshi. Iyo Afrique subsaharienne niyo ifise ubutare, none tuyagutunga kubera iki? Turaraba tuti none umuntu adashoboye kwitunganiriza amatora yiwe, umuntu aja kurondera logiciel mu Buhindi, bashatse amatora boyatoba. None sivyo? Abo bakoze logiciel bashatse barayatoba kabisa, ukazibona byose birafuditse, bata amatora nire. Aca abaza ati none abandi bayashirahe ko jewe aza? Yumva nk'ico gisata abantu ntibazi yuko arico igihugu kitagira umwimbu ngo gishore hanze ntikiba igihugu. Ubutare burya ni iyindi secteur de production. Ku wa mbere nagiye mu Cibitoki kuraba uwo mujene nyene ariko yimba titane, nsanga en fait Uburundi bwarahezagiwe. Si ivu ririmwo titane, ni titane irimwo ivu. Tungane mu gihugu cyacu. Ni akanyamuneza ntangere kuri uyu munsi aho Imana yaturonkeje umwanya wo kugira ngo dusubire duhanahane ivyiyumviro n'urwaruka, cyane cyane muri iyi nzira y'iterambere, kuko mu iterambere nta gisata na kimwe gisigara. Noneho ubwonko nicyo cya mbere navuga gituma iterambere ribaho. Mu bintu byatumye Burundi budatera imbere, ntitwigeze twiyumvira guhera ku muzi. Twabona yuko ari uguhera hariya hejuru, hanyuma twese duca duhomba. Umuntu asomye mu gitabo cy'ijambo ry'Imana arabona aho umuntu atandukaniye n'igikoko: ubwenge. Kuko Imana yatanze ubwenge kugira ngo ubwo bwenge bufashe kubandanya irema. Umunsi umwe twahuye n'Umurundi akora muri NASA kuva mu 73, akora muri NASA n'uno munsi. Hanyuma rero mu kumunzanira bambwiye bati burya hariho umusava w'Umurundi araza, kandi avuka ngaho Igitega nyene. Aje turaganira, niho mu nyuma namutebura ko ndamubaza nti je nagomba umbwire umusava ni ukuvuga iki? Umusava ni mbwira rero wewe ko bavuga ko uri umusava w'Umurundi. Niwe yaciye ambwira ati mu bisanzwe, ati umusava ntikibaho, ati ni umuchercheur. Aravuga ati: "Nk'ubu urashobora kuba ubona ikintu gikenewe mu buzima bw'abantu," ati, "ukaraba ibintu byose biriho Imana yaremye, ingene wobiterateranya kugira ushike kuri ca kintu gikenewe, ugasanga urabuze nk'akarema kamwe." Ati: "Ico gihe rero utangura kurondera ako karema koboneka gute, kugiye mu butare utakabona, waja ngaha ntakubona." Ati: "Ukiyumvira ingene ukaremantanya." Ati: "Rero iyo ukoze ukakaronka, kagashobora guca kontribuwa kugira ngo ca kintu gikenewe iboneke, ako karemo kagatora katabaho." Ati: "Wewe ni recherche uba wagize, barakakwitirira kugira rero ubishike ko." Murumva yuko uba wiyumvira icyo ushaka gushikako. Ubwonko rero ni ikintu gikomeye cyane, ubu bwenge Imana yaturemanye, kandi umwe umwe wese Imana yamuhaye ingabirano yiwe. Ujya yagiye kudushingira intahe hajya, burya Imana wera afise icyo ari iragupangiye, ni kurya nyene we ntiwiyipanga, Imana irakoriyana. Je muravuga ko mu vyiyumviro nari mfise je nkiri muri sixième, nari nzi ko nzoba umupatiri, kandi neza naravyishizemwo n'abavyeyi mw'iparuwase barantora mu bana bazoja mw'iseminare. Ndagenda imugera, ushitse mugera acambwira ngo burya rero ngo ntitwashoboye kubikumenyesha, ngo ibibanza vyaruzuye. Nca mbura iyo nja niyomva. Baca bavuga ngo oya, ngo tumaze kubona ko ibibanza vyuzuye twarabimenyesheje mu bushikiranganji. Ati: "Wewe bagushize ku ishure rya Athénée y'i Bujumbura." Iyo shuri Athénée bavuga ko ari ishuri y'abazirarumenyetso. Athénée niko bavuga, ngo les Athénées, les Athénées. Uce wumva kuva mw'iseminari bashaka kuba patiri, ukaruhukira ku ishure bita ishuri ry'abazirarumenyetso. Imana rero burya irakora iyanta, igikuru ni ukuyikundira gusa. Ubwenge rero yarabuduhaye, iraduha impano zidasa. Hariho uwuzi ibi, uwundi azi ibi, uwundi ibi. Biteranye rero burya bivyara ikintu gikomeye cyane. Ubwo bwenge Imana rero yahaye abantu, n'Umurundi yarabumuhaye. Abarundi burya bwenge umuzungu afise, Umurundi arabufise. Mugabo je novuga nti nko mu gihugu cacu, simvuga ibindi bihugu, novuga yuko twe twaragize malchance, twaragize malchance, kuko uravye ivyo Abarundi bakora imbere y'umuzo w'umukoroni, ukaraba n'uno munsi, je ndabona ko turi inyuma. Mugubu turatanguye kuduga, kuko nama niyumvira ingene Umurundi yiyumviriye kubika inyama nk'umwaka wose ntibore, kandi ugasanga iraryoshe, kuko yitwa ikindi. Niyo umuntu umwimye ibisanzwe akubwira ngo shaka unyime, ngo ni ikindi. Nuva umwimye ikindi ntihababara, yari inyama iryoshe. Nk'ingene Umurundi yiyumviriye ingene ashobora kubika inyama, hari ico mpora niyumvira ingene Umurundi yiyumviriye ati: "Mu mirima ndakeneye urukero, agakero, ndakeneye isuka." Agaca abona ko mu butare ahingura, agakuramwo isuka, agakuramwo ishoka, agakuramwo imbugita, akavyiyumvira. Ivyo vyose ni ubwenge buboneka ko Abarundi bari bafise ubwenge cyane. Hariho ikindi rero mpora niyumvira ingene yiyumviriye ati: "Je ndashaka urwagwa." Akumva yuko nta mukoroni araza, agashaka ati: "None inzoga nzoyikora gute?" Akiyumvira ati: "Ntegerezwa kugana ndonke umutobe, nganira muki?" Akumva ati: "Ntegerezwa kuronka ubwato, ubwato none nzoburonka gute?" Ati: "Ntegerezwa kugira imbazo, ntegerezwa kugira ikirimyo kugira ashobore kubaza ubwato." Agaca agenda akabikora, akabaza ubwato, akabushiraho. Bwari ubwenge bukomeye. Hariho umu ambassadeur wa Chine twakundana cyane, umenga hari nko muri 2007, 8, twakundana cyane. Ngene urwo rukundo rwaje, yavuze ko nkunda ibikorwa gusa. Nari umushikiranganji w'intwaro yo hagati. Umunsi umwe arantumira ati: "Uzuze mu muryango dusangire." Hanyuma uwo munsi twumvikanye, ndamubwira nti: "Nzoza, ariko saa 1 ntegereza kuba ntashe." Oya, ngiye kuko hari ku kazi, hariho ibyo nzoba ntaraheza, mbona nokora umwanya muremure. Ndagenda, saa 1 igeze, ndamubwira nti: "Aha ngiye ku kazi, reka mba sinshobora gutaha ntahejeje ibikorwa." Bukeye mu gatondo aca arampamagara, acampa ordinateur na imprimante na photocopieuse, acampa na bureau nyene, irya table, byose bureau. Acambwira ngo: "Rungika umushoferi ngo azane camionnette, ikintu ndamurungika na televiziyo." Na televiziyo yaciye ampa, na televiziyo. Hanyuma iraza, aca arambwira ati: "Byagushikiriye?" "Yego." "Urazi igituma nabiguhaye? Uragenda kubwira yuko gutaha hanyuma ugasubira mu biro mw'ijoro n'amakosa." Ati: "Nabonye ko ukunda ibikorwa." Ati: "Bijya ndabiguhaye kugira ugende ushire biro muhira, uvuye ku kazi uzushike ukorera muhira, muga ntuzusubire ku biro." Ati: "N'amakosa rwose." Dukundana gutyo. Hamunsi yagenda, araza kunsezera mu muryango, nca ndamuha cadeau, urusyo. Namuhaye urusyo n'icibo cy'uburo, nca ndamubwira nta rero iyi cadeau ni industrie de fabrication de farine, nti ni minoterie y'i Burundi ya kera. Hanyuma madamu arasya, arabona ingene ifu ivuyemo. Mubwiye yuko urwo rusyo ntiyarujanye muhiriwe, yaciye arujana muri ministère des Affaires étrangères, avuga ati: "Abarundi kera bari bashitse kuri uru rugero." Niho niwe yatumye ntangura kwiyumvira nti: iyo umukoroni ataza tukabandanya ubwo bwenge, tuba tugeze. Niwiyumvire iyo tuba tugeze. Raba ibyo muriko muravumbura ubu nyene. None hari imyaka irenga 20 Uburundi ntibutanguye kubwubaka neza mu 2005. Raba aho mugeze uyu munsi atari imyaka 30 irahera. None mwovuga yuko ntafise ukuri kuvuga yuko mu 2060 Uburundi kizoba ari igihugu giteye imbere? Mubiravye, kuko mwebwe mwatanguye atashishimikizo mufise, ari mwebwe nyene. Ca mwiyumvira rero urwaruka ruri inyuma yanyu ruzokura baraba ruzova mwiki ibintu bikomeye cyane. Uno munsi je ndashimira Imana cyane, nshimira Imana kuko igihugu cy'u Burundi cyari igihugu umenga ni igihugu cy'umwiheburo. Uwakibona wese yumvise Umurundi, cyari igihugu cy'umwiheburo. Ndibuka igihe kimwe nari hari nko mu 2001, hari mu 2001 gutyo, nagiye i Buraya, ndi muri transit Amsterdam, nca mpura n'Umurundi ahejeje gutabura pasiporo yiwe, yiruhukije, arahejeje gutabura ku buryo atawo yitora ngo amumenye. Aca ambwira ati: "Mission ya mbere iraheze." Anezerewe cyane, urumva ahejeje gutabura pasiporo yiwe y'Umurundi. Ati: "Jewe," ati, "ubu ndakize." Ati: "Mission ya mbere iraheze, none hakurikira iki?" Ngo haca mbanza ngume muri aéroport gushika aho bibagira n'indege yanzanye, hanyuma nce nishikana kuri polisi, banjane, baranjana iyo bashaka, kiretse i Burundi. Ukiyumvira uno munsi ndiko ndaraba Burundi bw'uno munsi, naranezerewe iyo ngiye muri ivyo bihugu vya Buraya, nkazamona Abarundi baje kunyakira. Abo ni ba Barundi bagenda bavuga bati igihugu cavumwe, igihugu c'umwiheburo. Nkaza mbona barihinduye statut, bahora bitwa impunzi, ngo ubu ndi diaspora. Nka jewe rero ivyo nabibonye vyose, nkabona igihugu c'umwiheburo. Je narwaye kwashibaga mu 97, je nari ngwaye kwashi. Ukaraba uno munsi ubwo Burundi, urumva yuko ari igihugu c'umwizero. Uno munsi urabibona kuko urabona Abarundi no mu maso babonye, urabona ko ari igihugu kirimwo umwizero. Nta ndwi 2 zirahera, umunyamahanga agira kabiri, kuko hariho umunyamahanga wa mbere yambajije ati ibihugu umaze kujamwo, haba muri Afurika canke hanze, ati ntubura quartier bakubwira bati ya quartier ntuyijemwo uri umunyamahanga kuko harimwo aba gangsters. Ati none Bujumbura, ati nayitembereye yose no mw'ijoro, ntawe urambwira ngo uri umunyamahanga ngo ntuje muri iyi quartier. Ati mbere, ati igihe nakurungikira message ngusaba audience, ati urabona ko hari saa 2 y'ijoro, ati nari mu Kinama ngo banjanye kunyereka ari akabenzi. Ati none ibanga ryanyu ni irihe, kubona igisagara cose umuntu akireramo uko ashaka, ari umunyamahanga, ntibakubwire ngo hariya ntujeyo? Ubu nta ndwi 2 zirahera, uwundi munyamahanga yabimbwiye uko nyene, ati iki gihugu cyanyu ni igitangaza, ati igihugu capitale ata quartier n'imwe umunyamahanga atajamwo, ati naho uba wifitiye amahera atangorane ugira, ngo ahandi wambaye na chaînette hano baraguca izosi kugira bayitware, ahubwo mu Burundi ngo uritembere. Nuvuga yuko ni igihugu cyabaye transformé ukuntu. Hariho uwundi twari turi mu bakuru b'ibihugu, hajya tuba turiko turatera inkuru duhagaze, yavyadutse atasije n'imwe yari ihari, aca avuga ngo jewe ngo iyo mbonye Umurundi ngo birantangaza cane, ngo Burundi ngo cyari igihugu ngo wari umuzigo muri Afurika, ngo none ngo ubu Burundi ngo nico gihugu cabaye ahubwo ngo akarorero muri Afurika. Aravuga ko Burundi abuzi ingene wari umuzigo, none ubu hajya mubona iyo bavuze ngo dukeneye ngo ninde yiporopoje ngo kuri iki kintu ngo abe ari waro akirongo, Uburundi buvuze ngo twe turi prêts, uzumva bose ngo Burundi ni sawa. Uzumva bose aca avuga rimwe ngo Burundi ni sawa. N'umunyamabanga mukuru wa ONU yarabimbariye yuko kugira wimenye wambaye ikirezi ntumenya ko cera, n'abandi bakuraba, kuko ikirezi cambarirwa ahantu habona. Abakuraba ntibabona ko uberewe ikirezi cawe cera. Yaratwaye burya secrétaire général wa ONU, yaratwaye HCR, ati je ndibuka Uburundi, ati turiko turahungura impunzi, ati haba mu 92, ati gushika mu 2005, ati iki gihe, igihe wantumira ngo nzi Burundi mu nama imwe ya Conférence internationale sur la région de Grands Lacs, ati naranezerewe cyane kumva ko ngiye i Burundi, ati uko nabwumva ku matwi ingene bariko barabuvuga, nje kuvyirabira. Nuno munsi n'igihe duheruka guhura, twahuriye Addis Abeba igihe twari muri sommet, yarasubiye arambwira ati Uburundi ni igihugu, gushika nambwira ati Uburundi ndavye aho bugeze, nta muntu n'umwe ashobora kwemera ko Uburundi bushobora gusubira inyuma ku ntambwe bugezeko. Kuvuga ni igihugu c'umwizero. Rero twaragize amahirwe make. Murumva Abarundi bari incabwenge, Abarundi baragira amakoperative. Sinzi ko mwebwe iyi génération yanyu, nico cyo ndayita génération y'umwizero. Aha babaye mu zindi générations, rifo ko tuza turasubira inyuma turaba. Abarundi koperative ikibiri ni koperative, ukiyumvira none ivyo babikuye he? Abarundi ingene ari société sociale, bahora bambaza ngo mbega Uburundi ngo c'est un pays socialiste? Ni je ndabwira ni ico nzi nuko Uburundi ni société sociale. Uvyaye amahasa, abantu bose n'abakure baraza bakavuga ngo baje kuvyina amahasa, naho ni umugambi wo kugira ngo umuvyeyi bagume bamuha ivyo kurya aronke amaberebere. Ukiyumvira inka zikubiswe n'inkuba baca gushumbusha. Nta muntu n'umwe yashobora kubaka inzu ari umwe kera. Hariho utuntu duto duto uraba ukavuga uti iyi société ubu nivyo biriko biragaruka. Erega je naravye mu Kirundo haratse uruzuba ku buryo batimbuye ama zones ashika atatu yo muri Busoni na Bugabira, ukaraba ingene abenegihugu bo mu zindi ntara baciye baterateranya ivyo kurya baje kugaburira bati ntibasonze. Ukiyumvira nk'ico kintu aho Igitega ngo bajanye itoni 104. Iyumvire abantu bagaterateranya ibyo kurya bakaronka itoni 100 na bashiriye abo bakubiswe n'uruzuba. Ubu ndiko ndaraba nivyo biriko biragaruka, ingene ico kibazo c'ubwoko caje. Je nkiyumvira, je ndi umusomyi wa Bibiliya, je ndasoma guhera umuntu aremwa, ndaraba neza ingene abantu bose basa, bose ku isi yose barasa burya. Ukiyumvira Abarundi bene mugabo umwe, bene mugabo umwe, kuko niko twakuze tuzi ko turi bene mugabo umwe. Uwo mugabo ninde? Ni Burundi, bene Burundi. Ukiyumvira abo bantu ngo twose rimwe, kandi nivyo, umwana avuga ururimi yose, tuvuga ururimi rw'Ikirundi twese, nirwo rurimi twose. Hakaza umuntu akaducayo mice nguma ndondeza ibyaha abasogokuruza bashobora kuba barakoze byatumye Imana iduhanuka, kuko je n'ubu nemeza ko nta kintu na kimwe, nta mvo n'imwe nambara igihano c'Imana yari yaduhaye. None ubu igihano caraheze, ubu ni twende tu Uburundi igihugu ciza twese, ariko tuvuga Uburundi bwacu, igihugu cacu ciza c'Uburundi, twese turabarundi. Ukiyumvira iyo échec twagize iyo myaka, iyo tutayigira tuba tugeze amajahe cyagiye. Ndavyiyumvira nkumva noririra Uburundi. Hagiye je mvuze nti je uko nakuze sinshaka kugwaruka rukura nkuko twe twakuze. Hariho imvo, ndaraba ibintu twakuriyemo, ukavuga uti iyo twakura nk'uko urwaruka rw'ubu ruriko rurakura, tweho tuba tugeze he? Uburundi buba butunze cyane. Umuntu yatwibagije akatubwira ati échec rero aho yavuye nyamukuru. Urazi umuntu kuvuka akazorinda apfa atihaye? Ega ariko vyari bimeze, umugabo uravutse uri umwana, ukazoba umugabo, ugasaza, ugapfa utigeze wiha. Aha muca muvuga rero ngo urumva ngo ujya ngo aratunze. Atunze ivyo yakuye he? Iheraba uri umwana uregwa na so na nyoko, ukambikwa ukagaburirwa na so na nyoko. Ugiye ku ishure, wambikwa ukagaburirwa na so na nyoko, n'igihugu kihakugaburira. Urize, twebwe ico gihe yari ama internats, bakakugaburira, urambikwa. Uhejeje amashure, effort wakora ngo kuja kudepoza, urumva gufata diplôme ukaja kudepoza niyo effort ikomeye. Ugaca ukura uhembwa na leta, uratanguye guhembwa na leta, urumva uri kurya ibivuye mu kigega, ntubaze résultat. Reka urafise igiti, uricaye ukorera leta. Uvuze kugira nubake inzu, garantie ni leta ikugarantisa inzu, ukayiriha. Uhabwa na leta, ukayibamwo, ugaburirwa na leta, upasuye. Muze murabe aho hambere hahise, waba ugiye gupfa. Mbwira ingene wokwiga gukora ufise imyaka 60. Wowe kwiga gukora kuva ari umwana, uvuka ari urazokumviriza. Twebwe dukuze tuvuga ngo rega ngo urandondera mba ndicaye na jewe. Ntavuga gukora aho yicara, ngo murondera aho aba arahagaze. Ugaca uhembwa, nta résultat, ntuzi ibyo uhembwa iyo biva. Ega, je nama mbaza ubu ntubona ko Abarundi batawe kumenya amahera bahembwa iyo ava? Uwo muntu yaduhenze byagenze gute? Oya, nimwiyumvire abo turaciye ubwenge. Je ndatwenga nkumva uraza ama prix twahaye abantu bitwa ngo les meilleurs contribuables. Umu commerçant atsindiye isoko muri leta agaca yunguka imiliyaridi 3, agaca atanga ikori kuri ya yandi leta imuhaye, bagaca bandika ngo recette avuye mu kigega barayaguhaye. Havuye ko akamanyu gatoyi, baguhaye menshi, havuye ko akamanyu gatoyi uciye utaga ko ikori, ugaca witwa umutangakori akomeye, bagaca baguha prix. Ntiwiyumvire umu fonctionnaire ku mushahara bagakurako IPR, bagaca bandika muri finance ngo recette, ngo les recettes, amahera avuye mu kigega. Havuyeyo menshi, haje makeyi, ngo recette. Wa wundi yaduhenda arazi yuko ntimuproduiza, aca kuzanira imfashanyo ngo appui budgétaire kugira uronye uzohembwa mu mwaka uza, kuko urumva turaba consommateurs gusa. Kugira mu kwezi kuza urumva ati appui budgétaire 58%, mugahembwa. Uwundi mwaka agaca yongera akakuzanira kugira gusa amazi ntuze wige ugume ubona ko amahera uyafise, kuko uguma uhembwa gusa kuvuka gushika uzurinda upfa. Mwiyumvire iyo échec twagize kuva Uburundi bwikukira. Uvuze ngo kurima, ngo guhamba amaguru, ngo ukibona kurima ko ari ukwihamba. Umuntu agiye mu burimyi bamwita nyarucari. Umunsi umwe ndi umushikiranganji w'intwaro yo hagati nyene, nagirishije inama kurya abenegihugu mugirana inama, nca ndababwira abarimyi: no mutegereza kunyereka iyo amahera aja yanyu. Ni 80% y'umushahara w'aba fonctionnaires uherera mu barimyi, kuko bararya, ntimubibaha ku buntu. None ayo mahera aca ajahe? Ubu niho ntanguye kubona, mbonye ingene abarimyi bariko baraduga, niho nabonye ivyo ari vyo. Nabibonye ubu. Je ndibuka ushora imbegete y'ibijumbu ikakuvuna umutwe, bagaca baguha inoti y'abiri, amahera abiri, ugaca usanga ikiro c'umunyu kigugwa 5. Imbegete, urumva, imbegete y'ibijumbu, urumva ifo ko ushora imbegete 10 z'ibijumbu kugira uronke ikiro c'umunyu. None bari gutungira amaja baca bafata ingingo bati ja ko nzimbwa rero, ati narataye amaboko, ubu rero ngira ndimi ivyo nzorya gusa, kuko urumva abo ba fonctionnaires bayarose baguha ifaranga n'imeya, ayandi bagaca bijanira kwinywera urwagwa, kuko yabazi ko mu kwezi kuza. Ya rero aho nabuze aba fonctionnaires abizi, urumva nibo bari kudukanuza kugira duproduise. Ugiye mu gisoda hoho karakaroge, kuko mu gisoda hoho n'umushahara urawurya wose, 100% ukajana mu nzoga, abandi bajana mu maraya, kuko wambikwa n'igihugu, ukarya igihugu, ukwezi ugahera, hanyuma mbwira upasi ucuja ngo kuko twakuze rero twebwe. Ikimbabaza, iyo conscience bamaze kuyibona ni bake muri twebwe dukuze. Nico gituma nasanze igituma indyane twama turiko turaryana, twabaye benshi, ntitwaba tukikwigwa. Ugaca uvuga ngo vaho nanje ndahaje, ngo mbisa jewe nzoshikirwa ryari? Amacakubiri agacaza eheraba abahariya muri iriya ntara bo barose, twebwe ntitwarose. Injyane zigaca zitangwa. Turyanira iki? Ubusa. Twese turiko turyanira ubusa. Uruhombo twagize ngubwo. Erega ivyo birafekita umutwe. Gushika ubu hariho umuntu atari ko ahembwa na leta yumva ko apfuye. Hariho umuntu utamubwiye i Bujumbura atandi mubarira. Naho i Bujumbura ahubwo nk'umuntu atagira akazi uri Bujumbura ubaho gute? Utabaye umu escroc wobaho gute? Jewe igihe nabibona navuze nti mbonye umushahara wa leta ingene ungana, jewe sinshobora kurenza imyaka 55 ngikorera leta, kuko nohava mpfa ndi umukene kandi Imana yandemye ko nzoba umutunzi. Nta muntu n'umwe Imana yaremye ngo azabe umukene kusaba gutya, nta n'umwe. Imana yaturemye twese tuze dutunge twihe tube. Nta Mana Imana yaturemye tugire amagara meza, tumererwe neza. Mugacaza shetani nayo ikiradupfuka, ituzanira mauvais esprit. Niyo rero usanga benshi twakuriye ko ico gihe narumva nk'abana sinari bwa ntibari bwakunde ruguru, avuga ngo mve ngo papa ngo ruguru ruguru. Ndabwira nta kibazo, mwebwe muraguma muri ubwo Bujumbura bwanyu, jewe nzoba ruguru. Ni kuwa gatandatu ntinzoza ndamanuka ndabazaniye ibyo kurya muzorya indwi yose, kuko nzoba ndiko ndarima. Ni lundi mugiye ku mashuri naje nca nidugira ngaruka. Ni jewe abafonctionnaires bazoja ku kazi nanje nje ku kazi, batahe ntahe, banywe irengwe nywe irindi, kuko naje nzoba nkora iwanje. Bazi kunanirwa kwiha akazi ngo ndindiriye uzompa akazi. Iyo échec twagize sinifuza ko twokwama tuyigira. Nico gituma je nabonye kubera twebwe psychologiquement murumva yuko twabaye nabi, twaragorodovye. Il faut créer une génération nouvelle. Jewe nita mwebwe ugwaruka nk'inkoni twebwe abakera dutegerezwa gukomeza kugira tuyishimikize. None ngaha jewe mfise imyaka 65, ntegerezwa kubona yuko inyuma yanje hariho uwo nishimikiza, nkumva ko ndyamye mvuga nti ndisinziririye ndaremye, hariho abariko barakora ibikorwa ku buryo amabarabara ariho, ninagenda n'akaduga nzoca mw'ibarabara ryiza, nzokwivuza mu bitaro vyiza. Kubera iki? Abariko barakora bariho. Urwaruka rero jewe mfata ko ari inkoni. Mwebwe ubu sindabita Burundi bw'ejo, kuko ni mwebwe ncungiye ko ntakakubesha ko je ndabona iyo uhaye amabanga umuntu afise imyaka 60, 55, n'amabanga uhaye ufise imyaka 40, 35, je ndamaze kubona ubudasa, ndavyibonera, kuko hariho urwaruka ruriko ruraza rubona ejo ni hehe, ejo ni hehe, ntegerezwa kurema ejo, ntegerezwa kurema ejo. Mugabo twebwe yongira mfe ntabiriye, kuko imbere yanje, inyuma yanje hari ikinogo, kuko nagize échec y'ubuzima. Imbere yanje imyaka yandetse, ngira mfe. None ngira mfe ntabaye umuntu. Twama muri ivyo. Urose poste uca uvuga uti yo Imana iranyugururiye, ucamuka. Jewe n'uburorero nama mbona atanu guca hirya no hino, wowe nyene uvyibonera. Mpora ntaga akarorero aho usanga hari urwaruka. Jewe Regideso arampa akarorero, ni ubwa mbere nabonye Regideso ishobora kuvuga ngo ndasohoye miliyaridi 16 ngiye gukora barrage. Kandi navuga noneho Regideso aya mahera turiha y'amazi n'amatara aca ajahe? Mugu ukabona uti urya arabona ejo. Ihiraba muri Kabuseze bari bayihombeje yate yagira igende irya barrage, burya ntiyari kubaho. Regideso icifata engagement, ikirazana amahera. None yayakuye? Urumva hariho une génération ushobora kwiyumvira. Hôpital militaire murayibona, aho umuntu akora muri leta akaja gufata ideni muri banki. Iyo niyo génération nshasha turiko turaraba. Iyumvire kuvuga ati ntegerezwa ibi bitaro kuba ibitaro abahora baja kwivuza hanze bivuza iwacu. None vyogenda gute? Reka tugende gufata ideni muri banki. Bagafata ingurane muri banki, ari igisata ca leta, nk'irya hôpital militaire. Hariho twinshi ubu nza ndabona nkavuga nti hari générations ziriko ziravuka. Umuntu rero aha, mwebwe ni mwebwe dukontako. Ibisata bizana amahera, birema richesse, icya mbere ni icy'uburimyi. Burya ibisata birema ubutunzi, uburimyi nibwo bwa mbere. Muri ya nama duherukamwo ya évaluation ya PAEEJ, mwarumvise Mutima Rokomedie bariko bamushingira intati. Twebwe twasanze bariko bamuha 350 millions, 350 millions ku mezi 3 atarenga. Ibirayi, umurima w'ibirayi hegitare 5. Uburimyi harya numvise uriko agira mu burimyi, abagira ubushakashatsi mu gufasha mu burimyi, haje numvise icari ku mutima gitanguye kururuka, kuko jewe ndi umurimyi kandi ndi umurimyi kabisa. None ahantu gushika ubu ntaraheza gusoroma ibigori, ndacasoroma. Ndazi ko ibigori sinzobura itoni n'imiburiburi 80 n'imiburiburi, kuko baguma basoroma. Je ndi umurimyi rero, mperuka gusoroma umuceri hagiye ubanza. Ndi umurimyi oro rero, reka ndababwire ko ndi umurimyi. Umunsi umwe hari Bubanza nyene, abakozi baca banyaka 7000. Ndabaza, mbwira je nkurishe 7000 ku munsi, raba ingene mungana, nzokunguka gute? Ati: "Mutama, ushaka udutegere ngo aha nanje sizi iwanje umurimyi mpembe 4000, ngo aho iwawe ndya 3 gusa." Ni ukuvuga mbwiye iki? C'est pas droit. Ndashobora kuja kwirimira iwanje, ndaje nari guhemba uwo ndayihembe. Ndabiraba nti ndiko ndazunguruka ubu, sinzi ko mwe mubibona, abantu bariko barubaka utuzu twiza. Umuntu ariko yubaka akazu keza, menya yuko irya ni dividende. Aba paysans hora bitwa nyarucari, uno munsi ni bariko bubaka utuzu twiza. Umutamakazi ubu ntagifata taxi vélo, afata taxi moto. Ni ubuzima buriko buraduga. Aha nca ndavuga nti ubu rero babonye yuko agriculture irimwo business, kandi muri ravye igihugu kiriko kiraduga, amakomine ubu ariko aragira ikigega kiduga kubera abantu barimbura bagashora. Komine Mukike bambwiye yuko gushika ubu ntibashora munsi y'itoni 80 z'ibiraya ku munsi ku munsi. Murumva ayo mahera yinjiye muri komine ya Mukike ku munsi, ifuso zirajanye, ejo zizojana, hirya y'ejo zizojana, ni amahera ariko aja muri komine. Iyo komine mwumva imeze gutyo, iratunze, kandi uba uyibonye gutya gusa, kuraba mu maso urayibona ko ari komine. Agriculture rero, harya nace ntabwo kwiyumvira icambere tube turarondera amamashini bagabo. Umuntu azi ko ari umurimyi nawe ararondera tracteur, abakozi ejo uzobabura. Aha rero jewe muriko mungirira solution, kuko urimye nk'hegitare 20 z'ibigori, urazi gupompa impongwa birabananira. Je hariho nka demi hectare twagize échec. Urumva barapovye bakaba bahashika ubwa nyuma, hageze ko bataha bapompa, basaga bahageze ubwa nyuma, nzasanga un demi hectare narayihomvyeko. None wumva nkoresheje bwa buhinga bwanyu, iyo échec zoyigira? Wavuze ibintu vyo kurima n'ingoga umwanya mutoya, ihegitare 20 udakoresheje abakozi 200, emwe uzoziheza ryari? Ise ziba yaheze. Je ndafise ikawa ibiti 10,000, ntarose nk'abakozi 80, babaye 20, baheza kubagara hahandi bahera hamaze kurara. Tube turiyumvira, urumva aha emwe nk'iyo solution muriko murazana, emwe muzobona. None erega akamaro k'amanama hajya bababonye, hajya hariho publicité yabaye. Emwe na jewe ntimugire ngo hari agahembwe mugiye kundonka, aramutantoreye ama solutions muri agriculture, nzobahamagara tuje kuri terrain. Ibi mwavuze kuvomera. Je nazanye abazungu bo muri Afurika y'Epfo kundabira ingene nshobora kuvomera imirima muci, nkazoguma baranyereka, basanga n'ivyo nariko ndafitira igitari vyafo. Kandi aha rero usanga abahinga tubafise muri uru rwaruka nyene, mubu ukaja guhiga ubuhinga ahandi. Igituma je navuze nti iki gisata, urumva, agriculture, igikurikira ni minerais, ama minerais. Nagewe cyane kuko umujene niwe wa mbere yataye kwerekana yuko minerais zishobora kudutungisha. Wewe yarashora akavuga ati igihugu cashoye amabuye. Nyamujene twahuriye mu Burusiya, kugira ndamumenye, yagiye muri exposition ngo nazanye ngo amabuye y'amakwatse, ngo gahanaje kwerekana ntuzeye stand y'u Burundi, ari wayigabiye, ari umwe mu Burusiya. Wa mugabo wewe uvuye i Burundi, ateye none ko tutajanye muri délégation, hasanga Umurundi kuri stand y'u Burundi. Hanyuma avuga nti niwaza i Burundi nzoza kukuraba, niwagaruka. Ncasanga we warashora ubutare, ayo mabuye, amahera yose agaruka aca muri BRB yose. Aca abaza ati none abandi bayashirahe ko jewe waza? Yumva nk'ico gisata abantu ntibazi yuko ico igihugu kitagira umwimbu ngo gishore hanze ntikiba igihugu. Ubutare burya ni iyindi secteur de production. Ku wa mbere nagiye mu Cibitoki kuraba uwo mujene nyene ariko yimba titane, nsanga en fait Uburundi bwarahezagiwe. Si ivu ririmwo titane, ni titane iri mw'ivu, irimwo ni ukuronga gusa. Nagiye mbona ahantu bimvye nyene abandi bapeyiza harya barunda ibintu impande y'umugazo, imvura ikiragwa iza irakurako ivu, usanga iyo titane iri hejuru gutya nyene. Nti none nk'ako batabiyora ngo babitware? Ngo erega ngo aho no mu mazu gusanga birunzeyo, ngo baba barabigeranije. Naciye mvuga nti ahubwo tugire campagne yuko dukorekita bose, bimbe bakore, leta ikorekita idushora. Abo bantu bazoba bafise amahera, kuko ubutare ni nk'umurima weze dusoroma hanyuma tugashora, kiri mu bitungisha. Icya gatatu ni TIC. TIC iri mu itunga, kuko byose urumva ni richesse uba uriko urarema, kuko urayirema. Si bya bindi by'abakomisiyoneri, ntimuri abakomisiyoneri, muri abaproducteur. Mwebwe nimwe muri abagwizatunga. Narababwiye, Gasape ariko araburana urubanza rwarananiranye, agaca ambarira ati jewe barandenganije, bafitiye amahera. Nca ndamubwira nti mbeza sha Gasape, umuti uraza nkwakire, hanyuma uce umbwira ibyo ukora n'ingorane ufise. Ico kibazo cawe gica kibi c'igihugu, ntigisubira kuba ica Gasape. Kandi tuvanye nta kwezi kwaheze batamurishe, baciye bamuriya bati rwa rubanza ruracitse. Sinari ndakubwiye ko ruca ari urw'igihugu? Baca bavuga ati ubu ni affaire y'igihugu. Harya rero itunga, iyo ndiko ndabona irya Jerusalemu, none irya Jerusalemu ntiya hôtel ntiyavuye muri TIC? Kugira mubone combien. Ikindi kintu kirema itunga ni iyi environnement yacu rero, iyi nyene, iyi positionnement y'Uburundi, aho buri positionné hehe, bufise climat imeze gute, niho tourisme rero ikikwega abantu. TIC yanyu rero nizo kwega ba bantu, ibereka bwa Burundi, bagaca baza bariruka, amahera aba yinjiye. Je mvuga nta munyamahanga aza muri ubu Burundi ngo agenda atariye n'amadolari 500, naho tutayabona. None ko nkarya ibya gusa? None iyo aje azanye amarundi, ivyo vyose naho bayiba bakayanyegeza, amadolari yazanye aravunja tu, aravunja aba yayazanye. Nuko gusa dufise problème y'abantu badakunda igihugu, kuko amadevize mu ntagendera mu mifuko y'abantu, agendera mu mabanki. Abantu nk'ivyo ntibarabitahura, kuko ntibaratahura igihugu kubera échec twagira. Erega bareka gutahura igihugu kubera kwa kuntu nababwira twakoze. Twakuze twe dutamikwa. Ubu rero twiyumvira kubaho mu bujanja, kuko bamwe bahora badutamika baraducukije. Ariko je biranezereza kuva mu 2015, kubera ata appui budgétaire turonka, Uburundi bukaba buriho. Abantu benshi ntibabitegera. Turya ngo mbwira ngo bishika gute ngo agahugu gatoyi nk'Uburundi kabamwo abantu benshi cyane, miliyoni 12, yuko barya, kubagaburira mubagaburira gute? Kuko nk'uwabimbaza abafise nk'igihugu ari kugwiza gatanu n'Uburundi, kirimwo imvura, kirimwo abantu miliyoni zidashikana 5, ugaca usanga inzara irabishe. Birambabaza, twarahuye n'ingorane vraiment. Kumva ngo Afrique subsaharienne ngo niyo ya mbere ikenye, Afrique du Nord ngo iratunze. Ntuze nta mvura bafise iyo Afrique du Nord wumva, ni mu bugaragwa n'ubutare ntibafise bwinshi. Iyo Afrique subsaharienne niyo ifise ubutare, none tuyagutunga kubera iki? Ibi byose byatumye tugira ingorane. Mugateyise rero iri mu bindi bitungisha bene turisi. Je nimwandonkera ikindi kintu kirema itunga. Umuntu atari muri ivyo bisata si umugwizatunga, ni umukomisiyoneri. Abajene bamaze kugira chiffre d'affaires muri yaridi bariyemera, je ngo ndi milliardaire. Muga muze murabe abatsindira amasoko ya leta, bafise amamiliyaridi, muga ntibiyemera ko ari amamiliyardere, kuko yovuga ngo ndi umumiliyardere, woca ubaza uti: "Nyereka shawa yakuye." Ngo narose isoko ya leta. Ntacyo wigeze ukora n'ayo mahera baguhaye, ntacyo wayakoresheje. Uca uja kugura urujipe rwiza V8 rukosoma igitoro cinshi, ugaca unywa amashampanye, ugaca uja kugura inzu Dubayi mu mahera ukuye mu kigega ca leta, ugaca uja kugura inzu i Dubayi mu isaha ry'amahera wari guca ugera ukagira nka usine, industrie itransforma ya bindi baproduiza. Mugabo aca yiruka kugura inzu muri Canada, atana visa azopfa rose. Ndamuzi waguze inzu muri Canada, yarondeye visa yarayibutse, kandi yaraguze inzu. Ukamuraba ni amahera yavuye he? Mu kigega ca leta, kuko nta na hamwe ubona yayimbuye ayakuye. Ariko burya abafonctionnaires iyo abandi baba bakwiye kunyumva. Jewe mpora mbaza abantu nti: "Nk'ubu ushaka kumpa igiturire, wompa angahe kugira ncafuze ivyo nikureye mu mwimbu wanje? Woba umpaye ayangana iki?" Je ndakubwira, umpa miliyoni 500, jewe ndimye hegitari 10 z'ibiraya, ndayaharura ukunye, simvuze ibigori. Je ndakubaza: "None wompa angahe? Ndayakeneye ayo umpa kugira nicafuze, ndayakeneye." Ugiye muri ivyo bisata vyo kugwiza umwimbu gusa, ikintu umaze kubona mu minsi iza, hamwe tuzobura abakorera leta. Abo batama nibabe baritegura, baze bace baja aho service de l'État, kuko twebwe tucibasha tuzoba twibere. Emwe, je ndakubwiza ukuri, jewe batanzana muri ibi bya politike vyo kuba umukuru w'igihugu, je mba narigiriye kera kweri. Jewe ubu muba mumbona nibereye mu mirima, kandi mba ni bosega, kuko ndabona uruhombo mpomba. Mara nijoro kugira ngo ndyame, urumva nguma niyumvira ibibazo by'abenegihugu, mbe nobitorera umuti gute? Urumva amanama iki, kandi nari kuba nibereye kwikorera mu vy'iwanje hariya, bagaca bangavura. None umukozi akoze iminsi, aho yokoze iminsi 3 ahakora indwi 2, yakorera iminsi 3 akambwira ko yahakoze indwi, nkamuhemba kubera siho ndi. Je ndazi ko mba ndi umubose kuruta kweri. Utari rero mu bintu vyo kugwiza umwimbu, ntaco burimwo. Ntaco burimwo, ntagire uzoduhenda. Udashobora kuvuga uti: "Je nariye igitoki naciye iwanje." Urazi kuryo utuntu wikuriye iwawe ugere turyoshe? Urazi nk'ubu umwe mukoresheje uwo mutwe wanyu, ukazibona ufise 500 millions, uti: "Aha ni umuhede." Je naracuruje ubwonko bwanje, voilà ce que j'ai. Ntawampemvye ngo ntibarankora mu ntoki. Kera rero abafonctionnaires bari bazi ikintu co kuja gusinya mu kabare, yango ubu ntibakibigira. Umushahara warahera agaca atangura gusinya. Hariho igitabo wasaga ikaye yo kwa naka, anywa aca asinya. Bavyita ngo bumpuru, ngo bompuru, aba hari mu gisoda ngo bumpuru. Mbe ukumva yuko ushobora kurya amahera utagira, ukava guhema ugaca umuha yose, ntaco usigaranye. Ariko wagiye kugwiza umwimbu, ewe ndabona minisitiri yamye atubwira les départs ni nyinshi cane, haba muri justice. Mwibaza ko baba bagiye gukora ivyabo kuko barabonye hari amahera. Muri éducation abarimu bagenda ubu ni benshi, bavuga ati eka. Muga mu bisanzwe harya umuntu uri muri leta ubu ugiye kuraba expérience, comment le monde tourne, ugaca ugenda gukora ivy'iwawe ushaje. Rero harya upasura ugaca uvuga uti: "Ubu rero ngira serve igihugu, ubu ndiha, ndifitiye ivyanje, singiye kurya ibiturire, singiye kwiba, ndafise." Aho niho uba uvuga yuko ugiye mu rwego rw'igihugu neza. Rero hariho critique tumaze iminsi tugira, nshaka aha naho ntimugire ngo aha turahetse ikiganiro, ngomba rero dutangure kuyaga, kuko murumva ko Uburundi dutegerezwa kubwubaka, kandi namaze kubona ko tubwubatse duciye muri TIC n'isaha. Eheraba jewe umunsi umwe twararavye tuti: "Mbe igihugu kugira kigire indépendance kiba kimeze gute?" Turaraba tuti: "None umuntu adashoboye kwitunganiriza amatora yiwe, umuntu aja kurondera logiciel mu Buhindi, bashatse amatora boyatoba." None sivyo? Abo bakoze logiciel bashatse barayatoba kabisa, ukaza ubona byose birafuditse, bata amatora nire. Turavuga tuti: "None aha turabuze abo dukorera irya logiciel tuca kurondera mu Buhindi, mu Bushinwa." Nagiye rero gutegera neza, nza mbona abajene baje guhiganwa gukora iyo logiciel, irya logiciel y'amatora yakozwe n'Abarundi. Ico gihe ariko barabishoboraga basha, narabikurikiranira hagufi n'ahantu barabishoboraga basha. Hanyuma batangura kurwana iyo migwi ibiri, ayo masosiyete abiri, ngo nubwo bajya n'abafo ntabyo bashoboye. Abandi nabo ngo bajya n'abafo. Hanyuma ndahamagara umukuru w'umugwi umwe: "None wewe uvuze ko bajya n'abafo gute?" Ati: "Ibyo bize turabizi, ibyo bize turabizi." Baraharira, baca bavuga ngo nta kibazo, ati: "Reka tubahe solution." Ati ngo nibadémontre bari ngaha. Baratera bavuga ngo logiciel, ngo iyo logiciel bayikuye he, bikorwa mu gihe kingana iki? Sinari nzi rero ko mugira n'amasaha ga mukora iki logiciel, ngo amasaha nkayo ngo ntibishoboka. Baca batubwira ngo sawa, ngo démonstration nibaze ngaha muri iyi salle, ati turabe mu yindi ntara ko babibona, ati niho tuza kwemera ko ari abakozi. Erega barafuruguta birabananira, bafuruguse birabananira. Solution twace twace urubanza: kuva ubu mwese muri Abarundi bumwe, kumwe azi télécommunication, uwundi umwe akamuntu, uwundi akagira iki, teranya ubwo buhinga mwese mufise turaronka. Baca barateranya abana b'Abarundi, tubona logiciel ikora neza. Murabona ubu uri Bujumbura, ubu uri Igitega, bariko arabiraba sans problème. Amatora murabona agenda neza kubera logiciel yakozwe n'Abarundi. Ndavuga: "None ibi bintu tuja guhiga hanze, twebwe gusa abakuze, vya bindi nababwira, tuba turondera ibigavu, kuko mwebwe ntimwogavura, muca mukoresha logique, kuko muri abapatriotes, igihugu cyanyu muragikunda. Ntimushobora kuvuga ngo Umuhinde arakubwira ikintu cari gukorwa nko ku miliyaridi umwe, agaca avuga ko ari miliyaridi 15, kubera je waca mpako 5, ngaca avuga nti urya niwe sawa, ngaca nanka Umurundi ngaha, kubera we baza kuyikora kuri wa miliyaridi, kuko bo bagira ibiharuro, akavuga ati hakwiranye n'aya." Urazi ko hari umuntu je ariko arankorera ntuze fromagerie, kuko nasanze mpomba mu mata. Nimbura amata menshi, bagaca banzimba. Ncavuga nti nofuma ashora produit fini. Nsanga Umurundi azi kumonta fromagerie. Ni wowe urashobora kuyikora? Ati ngaha nyene ata kintu tugiye gukwemporota. Yego, ariko arayikora. Ndamuraba, sanga ubwenge Abarundi bafise. Niwe yagiye aradevi neza n'inyungu yiwe arashirako, abwira ati nibi emwe, ati niki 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 gikenewe. Nza numva mbwiye ngo mbega ngo kutambwiye arya amazi nayo bakanya mu mata, ko ariyo ya mbere, ahubwo akomeye kurusha n'ifromage. None nayo nzoca uyasesa? Nico nari nzi ko nzoca ndayaha ibitungwa nkaza ndavanga n'ivyo kurya ibitungwa bike. Ngoya aca ambwira ati bisaba industrie yindi, kuko haravamwo imiti, haravamwo nutriments. Ati ibisuguti bya bindi abamarinuri arya abiriye indwi imwe usanga yakize, ati bikorwa muri ayo mazi. Hanyuma ntinawe gasha iyo industrie. Ati reka ndakubwira, ati naragize ibiharuro, ati byarase, ati byose bigwa kuri 600 millions. Ati nagerageje kugabanya, ati wapi, ati bigwa kuri 600 millions. Ncasanga ahubwo natwe twari ko tugira, twari tuza twaguze ama équipements kugira ibisuguti à base de champignon. Nca nababwira nti none ntabwo tuzoca dukoresha harimwo champignon, hakaba bikozwe n'ayo mazi, kizoba kiri plus nutritif kuruta. Ati sawa. Aca araza kuraba, ibaza ivyo Abahindi bari bagize, yashitse abikosora wenyene. Bavuga n'Abarundi, nk'uwo Murundi yari yinyegeje amajani. Abarundi ngaha baciye ubwenge. Aha nk'ubu mwibaza ko nabahamagaye kubera iki? Tugire débat, turabe ivyo twikwikorera ngaha tutazosubira kwemporota. Uburundi dufise umugambi digitalisation des services publics. None mwese aha nta n'umwe abuze plainte n'imwe ihagaze kuri lenteur administrative? Nta n'umwe kabisa. None tudigitalije les services publics, iyo lenteur izogaruka? Ibiturire hajya obere barya ibiturire. Hariho utuntu duto duto. Igituma digitalisation igenda yijako, nk'ubu leta yari yafashe ingingo yuko abantu bose basabye amaparcelles ntibayubake, kuko hariho abantu basaba amaparcelles bafise ayandi, akavuga ngo rindira zizimbe ndayigurishe, kandi ari iy'Abarundi. Hariho Umurundi yarayikeneye, agasaba parcelle atari buyubake, agaca ayishira uwo Murundi nyene yarayikeneye, ayimugurire ku mahera menshi, we yayirose kuri make kubera ubujanjari bwinshi. Nk'ivyo parcelles zose tubatse tuba tuca tuzibona hajya, twabwira minisiteri tuti zose zirécupéré, muce murondera abantu rero bari muri nécessité yazo, bace bubaka. Ndakubwije ukuri, hajya bazidistribué abandi bafise. Umva, kubera iki? Nk'izo parcelles zose tuba tuzizi, avuze ngo ndayihaye naka, ubwo nyene uca ubibona ko ari naka nyene yayirose, ugaca ubona ko uwo naka ata parcelle leta ari bwamuhe. Uca ubibona uti oya, wewe wari ufise hajya. Namye mvuga ico gituma ndabikunda ivyo ku maserivisi publiques cyane cyane. Nk'ubu irya stade ifise amastands 180, magasins. Je nabwiye nti mu kuzitanga kirazira ko hari babandi, hariho uca aza akacagura nka 10, agaca azipangisha. Kirazira. Ndababwira nti Abazozifata n'uzoba acayikoreramwo atayipangisha. None umugani wabo baca bavuga ngo none uzohatambikiza hose, uzobimenya? Uzomenya ko uwo nahaye azoyipangisha canke atazoyipangisha? Uzobimenya gute? Mugabo twadigitalije, ncamenya iyo urumva amacritères yose wamaze kuyafixa, uza ubona abapreneurs urabakontorora bigakunda. Buramatari yasivye ku kazi, uca ubimenya. Buramatari si hari amaja. Ndibuka mwebwe abateyise, nico gituma navuze nti tugire inama, tugire débat, turabe ibintu twemporota tutari twemporota. Igihe haba recensement y'abajeunes diplômés, ndibuka ko babagirira contrôle, bariko baragira recensement, babakontorora bibereye i Bujumbura. Ngo we kutarahashika, ngo je niyo nza ndi hari mu Ruyigi, ngo je ngo nza ndi hari Ikinyinya, ngo pu we tukubona mu Ruyigi kuri centre, uriko urabesha, ngo we washitseyo. Urumva digitalisation iciza cayo: contrôle, kurwanya ibiturire, lenteur administrative, ivyo vyose ni iki intuze ibi twokwikorera ngaha, tukabigwanya, igihugu kikagenda neza ata myidogo. Naciye nibuka muriko muravuga, naciye nibuka aya ma palais turiko turubaka. Hariho palais igira ihere bamaze gushirako imyango iy'ikiriri. Hanyuma nababwiye nti: "Mbe nta kuntu mwozana ya ma serrure ntuzeye électronique?" Hanyuma ngo muga ngo twibaza ko azimvye cane. Je nabonye muri mwebwe arya ama serrure mwoyakora. Ahubwo ngira ndabasaba ikintu kimwe: hariho umwango sécurisé hajya kwa Ntare mu biro nkoreramo, byamaze umwanya urume rumara. Uwiyemera azoza ndabire akosore uwo mwango. Ntawiyemera? Abiyemera umwango urya sécurisé, urumva ari code, byaciye bipfa ubwo nyene. Muga nk'ubumenga nta n'umwe abishoboye, tuzohamagara Abashinwa kuko aribo babikoze. Aha nta wiyemera yoza nivyo vy'ama serrure. Erega hamwe uvuga uti ngaha urazi ko imfunguzo twama twazi bazitwivye, akarufyatura agaca aza akiyugururira. Hamwe uvuga uti ngaha sha utagira code canke nintuzeye igikumu, empreinte, akaba ariho wugurura. Ibi aho mwibaza ko mutabizi ngaho mwe mwicaye aha. Shaka rero, mugabo hari ikintu nibutse. Urazi ko nta mudamu nigeze mbona adushingira intahe mu vyo akora. Havuze bagabo eba hakuna ubaguzi hapa. Nta mumama yoza kudushingira intahe ivyo akora gantuze imbere yuko tutangura kuraba ibintu twemporuta tutari dukwiye kwemporuta, kuko alafe duca turagira agakomite kameme. Ibiva ko tugira agakomite, dukeneye ikintu cyose kijanye na logiciel, kijanye n'iki, duca twikorako turondera ubushoboye. Muzoba mumuzi, tuba tuzi uwo twiyaderesa ko. Mufise agakomite, tuba tuzi twiyaderesheje ku mukuru w'iyo komite, aca amenya ati ibyo ababikora ni banaka, kugira bitworohere ingene tuzoza turabatora ico gihe. Ku mukuru w'iyo komite aca amenya ati ibyo ababikora ni banaka, kugira bitworohere ingene tuzoza turabatora ico gihe.